Chu pan kit jing tau te. Eiho na ham cheng na pan le wan. Ahung uva le. Be'ezrat Hashem, Baruch Hashem, ti di. To, i gel kha diu ham, ka he pon. Leiset hi i vet ahile, i kim i kom vel a hi. Thingphung ka he poi, songchang ka he poi, songpi, nisa, ahsi, tha. Chuho jouse hi ipi dinga mihem in amu thei ahi dem? Mihem in amu thei, avet thei, amu thei dinga hung kikoi ahi dem? Gel kha diu ham ka he pon. Tekahna a i vet ahile, ahsi chunga ahsi hujat sim jou lou. Ipi jeh a Pathen akoi ahi dem? Sim jou lou ni chu akoi man ong kana lou chu. Ale, ava, avet mei mei na din ale, ipi di ong le. Ahsi chu ipi di ong. Hinge nisa chu langkhat a ava pi, ava aji, ava deina, asat deina ding ahi ti tauve. Lha jong i hethem ve, lha simna di ti tauve. Ale, ahsi ho chu la lha la i sim thei pouvin, amanna di la um pon, apanna di la um pon, ale ipi jeh a chu Pathen in ahsi ho chu eiho mu ding, mu thei dinga akoi khel khel ahi dem? Mu thei ding khel khel a ipi dia koi ahi dem? Chung chuna chu twipi ho jong. Pailong ahile nal a kom, ka he poi, vadung a kona twi neh uva le, hithei le kilom hi, ahivang twipi um khel khel ngai, twipi a kona twi kine thei dih lou. Chi tabang ala al kidon thei dih lou. Ale ipi di ahi dem chu twipi ho? Ipi dinga Pathen in asem ahi dem twipi? Leiset dom ding mei mei ana, leiset i vet ahile twi atam jo chu na 80% lou. Twi atam jo twi ahi. Alhom jo leiset hi. Ahivanga khatvei cha jong leiset lhup, lhup mang kha lou chu na, ama man chu. Noah khang lai chu, chu mai tai, chu mai tai. Jong le. Geographically se, i vet ahile, khovel chidang i vet ahi ahile, twi chung joh in kivah thei le kilom in chu, twi joh tam joh hi jeh a chu. Twi joh hi kingaina se hen lang hile. Shalom, shalom. Twi joh hin kivah hen lang, lei joh hin, lei joh hi alhom joh hi jeh a, lei joh hi kijang lou joh le kilom joh hi. Ahivanga twi joh hi atam joh kijang lou a, lei alhom joh hi kijang kit. Ama. Ipi meaning ahi dem? Na. Ale, tabanga chu song ho jong, songpi, ale alen ho. Ale alen thei ta song ho na. Song khu, i vet ahile, lei ho sahna ding chu, thil ho sah, bang ho, ka he poi, khom ho sahna dinga hoi a hoi na. Ahoi a hoi. Ale, aneo ho khu la, nel di dinga hoi kit. Man thei, man chu manna um ta chu. Song chu manna um ta, amanna i he suh kei tauve. Ale, hampa ti ho, thingphung, aphung ni neh thei lou, agal neh thei lou ho, ipi ding ahi dem? Ipi dinga hung kisem ahi dem? Agal kine thei lou. Aphung aman thei lou, ale, alim mei mei chu, alim nopna mei mei dinga, oi khat mei mei, alim a gato mei mei dinga hung kisem ahi dem le? Na, ma ma chu. Hampa ho jong khu, neh seng lou, khoi seng lou, manchah seng lou, tama tam jeng, agop di bep chu, ipi di ahi dem chu, agop ding bep khu. Agop tho tho sangin, ahing ding kham bou se, kum lhung kei ahing ding kham bou se chu, bou chu. Ke ing le. Thi jel di, hing jel di, ta tampi, neh jou lou, khoi jou lou, mu jou lou, um sanga. Chu, khovel dan i vet, khovel chi dan i vet ahile lungdong a um mama jing in. I sei bang uva lha toh khovel hi, hita hi kiveitu ahi, kipeitu hon chu. Lha toh khovel hi kipeitu hon. Ahivang tuni chan a khatvei cha kitatto kha hon nailou chu ama. Tatto hon kha nailou. Na. Ale, khovel umdan ki khovel te, apolang a ho atom khat um kit chu. Khovel hi, apolang a ho atom khat um in. Hiche atom pa khu, asunga thil hi hung mo lut thei louna ding ahi e ti chu. Tua tekah na songchang, polanga kona songchang hung lut hong khu, ahung lut masang a khu, alen a hung lut ji hiuvin, hiche khu atmosphere pa khu, khovel atmosphere pa khu, ana kho lut phat leu khun, hiche atom pa khun akah aneo ji ta chu, kah aneo, hapi a hung neo suh ji pa chu, hung kih phat leu neo cha khat na. Ahung lut pa sang, ahung leng lut pa khu neo jo ahitai ti chu. Scientist ten na. Hita chu sei, hiche atom pa khu power ahat ahi ti chu. Hiche khu khovel veng dinga Pathen in aputom dinga asem ahi ti. Ahile tun gancha ho veleu hen, gancha ho hi ajoker dan khu. Ahcha ho, vacha ho hin pan leu hen. Ahcha khu ahile, amit khu kisingto chu tai. Achung, anui langa pat ahi, achung langa kisingto chu. Ahivang vacha dang ho khu ve kit le chu, hitia kiphei sin kit chu. Kisin thei, kisin phei kit chu. Chulanga pat a kipan a hitia kising phei kit chu. Vacha ho khu na. Ama dan. Achu Gemara in asei dan a chu, ahcha chu hile, ipi dinga anui langa pat a kikhah to ham iti ahile. Ama hi mun sanga atou ji in ati chu, ahcha hi. Mun sanga atou ji in, achu meikhu hi, ama touna khu meikhu hin ajun ji chu, meikhu um thei ahi jeh a chu, touna sang ahi jeh a chu, meikhu che to thei. Ahile meikhu chu ache to phat le, amit chu kising suh ding hile, meikhu chu ahip lut ding, amit a lut ding, amit cho thei ahi e ti chu. Ahile meikhu ahung lut got le, amit kising to tho ahi jeh a chu, meikhu chu lut thei lou ahi e ti chu. Huti jeh a chu, amit kising to ahi e ti chu. Kikhah to. Na, nui lang pa hi, ahivang chung lang pa kikhah suh hi a, ama khu nui lang pa hi kikhah to ahi e ti chu. Meikhu lut thei louna dinga. Tabang a chu vacha dang ho khu, amit ho khu, langa kising phei chu mo, a side langa pat a kipan a. A side a kising phei chu. Ipi jeh ham tile chu khu, amaho vacha khu aleng ahi jeh uva khu, aleng ahat ahi jeh uva khu. Amit ho khu, achung lang ham, nui lang ham, ahile, anung langa pat a kising phei le, hui lut ti chu. Hui alut ahile, hiche pa khun a block ti chu, a block uva leng hat thei lou diu va. Huti jeh a khu, amit ho khu, hilanga pat a, alenna lam side uva khu lam kikhah to pan tho, chu kikhah phei tho na tai, side langa. Amai a khu va kikhah tho. Nia, si a ke, kising tina chu. Tai aphut tho jeh a khu, aphutna langa khu amit kising ahi chu. Hui lut louna dinga. Ma chu. Na, ahile tun. I vet ahile, humpi ho khun, ancha amat u bang khu, geography ho, ipi tai, National Discovery Channel ho vel a khu bang i vet ahile, vet nom um dan dan chu, gancha kinehtu ho vel na, kinehtu, kimantu u, ti vel, ahilou le, vacha ho bang khu i vet ahile, abu asah dan u, lhu alut dan dan khu, abu asah na ding uva khu. Hoilanga kona hui hung hat, hoilanga kona hui hung ding ham ti hi, hoitah a hisap tuh kei ve chu mo. Vacha khu. Adet ding abu in mi hijat ato ahile, apu jou ding ahi e ti ho, abon a hisap soh kei ve chu. Hisap thei u ahi. Ahisap thei uvin, hiche dungjui a chu bu asah jiu va, chu cheng thei ahi ti. Ahile thousi ho bang khu, apanna kihe lou chu, ipi dinga thousi um ahi dem leiset a. Na. Thousi khu i vet ahile akhut tah khu anui nui chu na. Na mu kha. Thousi khut tah khu akhut nui nui ve ta. Ipi dinga nui nui. Ipi dinga nui nui jing ahi akhut tah. I vet seh a akhut nui nui ve ta ti khun. Achu scientist ten seidan uva khu. Thousi kiti khu, akhut khu, thil ani, atetna ahi e ti chu. Eiho chu i lei a thil tep ahile, test kihe chu na. Ama khu, akhut a khu tep ahi e ti chu. Akhut a khu tah koi ahile, atui le tui lou ahe ti chu. Akhu athin jing ngai ti chu, su ting ting. Su ti le, ade ma bol bol jing e chu. Thousi khun. Akhut asop ting ting ta, athi ting ting na, ali ting ji, sai ti. Achu chu khu test hetna chu thil khat tep le phat ta khu test ji ti chu. Akhut a khu test ji, ahet ji, ahet chet chet ji chu atui le tui lou. Pat a khu aneh thei pan e ti chu. Neh thei hiam, neh thei lou ham ti ahetna dinga khu akhut amang ji e ti chu. Ahile chu thousi khun thil khat aneh masanga khun, aneh masanga khun asuse masa ji e ti chu. Aneh masanga khu. Ahi chu thil anehna dinga khu, ama dinga khu tui hung kisu ngai chu. Atui kisu lou ahile aval thei lou chu. Tia khu thil kiti asuhset phat ding, atui hung suh phat ding, atui hung suh phat le bou chu aneh thei pan e ti chu. An ho chung vel a khu um phat, hung tou phat le khun. Chi ho bang khu, chi an chang khat, hitabang ta le, cha khu tui, atui um pa khu. Ajot doh man ji ta chu. Agang, agang na. Neh thei a jot doh ji ta ti chu. Ahivanga thousi khu leiset a umlou nge nge henlang hile, leiset hi kichai thei ahi. Thousi khun, thilse abol vanga, thil tamtah abol doh e ti chu. Ipi jeh ham tile, nen kipaina ho a khu, gache uva thil ho chu aga tha ji ahiuve ti chu. Neh thei ding gasu le, ahit pa chu athao ta chu. Athao hi tijat a chu leiset, khovel hi ahi ding banga pia ahui ho na. Weather kikhel ve lou, hui ho namse lou ti hai chu namse. Chuti lou le hui potna ding umlou chu namse le kilou ta chu leiset hi. Thousi ho vel ho, thougang ho vel ho hin anam ho athao ahi ti chu. Athao uvin, alah mang uvin chea ho hui ho. Leiset hi namse lou ahi ti chu. Alhangpi a na. Achu thousi umlou khat, umlou ahi jongle, bui a bui ti chu. Eiho ni ma apanna ihet lou vang uva, thougang ho ma ho panna kihet lou. Thousi ho vang khu ni 30 ham bou hing chu. Ahing chom a chom na. Ahivanga chu abol doh tam a tam ahi chu mihing sang. Mihing sang abol doh. Thousi mihing sang abol doh tam ahi. Le thougang ho vel ho khu ahile. Abol thei pen chu mipe, mitchop lou chu. Ahivanga amaho khu thougang khu Gemara in seidan a chu thougang alom khu lai lang gul in a mi khat chu ahile bang. Gul in achuhna khu thougang chu na joi tai, eihon pia ipi lou iti uva hampa khat. Ikisuhkhah phat leu iga Loubung. Ha? Loubung. Loubung tabanga khu na. Kisu di, kisu nang jia chu kibe i tu na le. Tabanga thougang khu gul in achuhna khu. Taho suh dia, suh nanga, chu kum bi, e bi a le, adam to e. Ti sei dia, thil kiti. Opposite mi chu na le. Ki ai hang. Aki a, ha? Ki ai hang. Aki ai hang. Hal. Hal, na. Ki ai hang, na. Aki kal, ti dan chu na. Ki kal, agu tha che ing na chu. Gemara sei dan chu. Yong di mai ki sa, Gemara sei di la. Chu gu ko le tha te, thougang. Sa khat le, kho he lou chu kham um e mo. Thi lou ta, thougang tha, po ja ke. Ni to ki. Athisan pa chok. Thougang gu chok thina anei chu. Gu le chok na le, thougang. No, le tha ta, amaho thil abol thei tampi um chu. Tabanga chu, thougang ho, tua kelcha ho, khu ve le kelcha, kelmui ho, khu ve ahile, ama na khu, mo khu, kelcha ho, khu. Kelcha khu amei kitung chu na. Kelmui khu amei kum lha chu. Kelmui na lou a belam. Amul tampa khu. Amei khu kum suh ve ta. Amei khu na to sel ve ta. Kelcha khu ato doh chu. Na. Ale ipi dinga kelmui belam khun ato sel ham ti chu. Gemara question toh na chu. Ipi dinga sel ham tia le. Pathen in mida kineged mida abol pe e ti chu. Ama in amul it lou a mi toh mi jummo aselpi jeh a chu, ati. Belam ho khun na, khun kila a mi kisel chu na le, i jummo kisel a tia, tahsa kisel chu. Hiche mi asel jeh a chu ama jong chu, ajummo ho kiselpi ding ahi e tia chu. Karma, English a karma hi chu. Karma abol tia, achu, ama jong, ato asel ahi chu, ajummo na, aselpi, Pathen aselpi ahi chu. Hichu a le ganhing jouse khu, a reason um soh kei chu. Tekah na, bong ho ma khu, amei sao a sao, amei langa khu, amei hung sao a, amei khu langa khu, aboh khat hung chu, chu khu ipi dinga hung mo ti chu. Amei chom hen lang hile, na vah jou lou ding ham tia Gemara in question toh a. Ei chom a khu akhut um lou ahin, atahsa sao in, aluang lhung lou mai thei hijeh chu, amei a khu thousi ho thougang ho ajap doh ding ahi chu. Akivei, akijap ding ahi e chu. Thousi ho na. Achu gancha ho, sem jouse hin, bol thei soh kei khat anei u chu mo in. Kelcha kha la, kelcha chu la, amei phot pa chu. Amei phot chu kisei talou. Ama chu kisei talou chu amei phot pa chu. Abol doh umlou hing lou dia. Abol doh umlou dia chu. Amei phot dia, kelcha toh belam hung tekah thu hi ana. Ipi jeh a kibang hon lou ham. Aphalou lou mai ma ko ja sa ni. Kelcha. Kelcha. Ronnie jep. Ronnie jep. Hiche ho jouse chu i vet a, i gel a, lungdon um tah ahin, gancha ho jong chihna nei soh kei chu ahin piu, apen piu tia, ahivang mihem toh kikhen a ipi ham iti ahile. Gancha khun hiche aneipa khel khu nei talou chu na le. Adat asat ti ho chu ahe ve, okay. Agilkel u adamcha u ahet u chu. Chi kaneh le kava ding, chi kaneh le kahin ding, ti apona ahet soh kei u. Lai kei chenna ding, ti ahet u chu ahivang mihem toh phem kikhehna. Mihem toh phem kikhehna. Mihem jong kipa jong kinei chu. Chi in, igilkel le kihe, idamcha le kihe, dap isah le kihe, sa isah le kihe, na isah le kihe tho. Ahile gancha toh phem kikhehna u. Na, ama, chu jouse chu, ikikhehnau, khat beh um ding ahi, hiche kikhehnau chu ipi ham. Sem jouse toh ikikhehnau khat um ding ahi, hiche chu ipi ham, hetdoh ngai mihem in hichu. Chu chun koi pot ta leu hen. Tua isei jouse u chu, tua isei doh jouse u chu, hiche thilsem kidang dang ho, thingphung kahepoi, songchang kahepoi, tekah na, ipi dinga, Pakai a te inmai a kho thingphung keh a, keiho inmai a kho thingphung achom keh ahi dem. Ipi dinga, amaho thingphung keh tabang chet kho keiho koma keh lou ham. Na, a reason ipi ahi dem. Example a isei mai mai u na. Ipi dinga thingphung ho khu akeh chom thei, kibang keh lou chom lang chu. Ihu na khu. Khat a komla keh le khat a apple keh keh ba chom chi. Hiche theiphung khu ipi dinga achom chom keh ham. Na, ipi dinga achom chom keh a, ipi dinga kibang keh le hilou, chu thei jouse mona kibang di, khovel leiset a kibang soh kei di. Ipi asetna um dem. Alungdon um pen chu, tua isei chung chon uva lungdon um pen chu, ipi ati ahile Pathen in, leiset a thilsem jouse hi, mihem in amit a amu thei dinga akoi khel khel a. Amit a amu thei ding, akhut a tohkhah thei ding, akam a neh thei ding, ajah thei ding, abil a ajah thei ding, a feel thei ding. Ipi dinga chu hoi ngai ham. Pathen in eiho mu thei dinga thingphung ho, hampa ho, ahsi ho, na, ahsi ho kisim jou lou chu. Hampa ho kisim jou lou chu. Neh jou lou, ti talou kisim jou lou. Hiche isim jou lou ding jat lom lom lai chu ipi dinga ikikoipi ahi dem. Ipi bol dinga ikikoipi ham. Tekah nan, ineh le chah ding chu ready san um hen lang, room sung chi, mitlat sung tabang khat ahin, chang in kium jing hen lang na. Neh neh ing ding, mut mut ing ding, thah thah ing ding. Hile, ipi asetna mong ihin thei ding bou le. Ipi dinga polanga kapotdoh a thingphung ho, lha le nisa ho kagamu khel khel ngai ham. Ipi dinga kamu thei dinga Pathen in akoi, akhai khel khel ham, akoi khel khel ham. Hiche question pa chu mihem in chomkhat beh niseh in minute 1 kahepoi, minute 2 kahepoi na. Tua isei pau question mei mei chu gel le. Ipi dinga Pathen in thil jouse kamu thei ding, kakhoikhah thei dinga akoi ham. Hiche question pa chu dong thei le. Answer pa chu amu khel khel nai lou na. Ipi dinga Pathen in kamu thei dinga akoi ham. Thil jouse hi thingphung hoitah tah kamu thei dinga akoi. Nisa, ahsi, kamu thei dinga hoitah, mol le lhang hoitah akoi. Ipi ji, ipi ding ham chu hi. Tin kigel thei le, minute 1 beh. Hiche question ahi, tuni answer u sei leu hen. Hiche ho jouse chu, Pathen in namu thei dinga hung koina law chu ipi jeh ham tia ahile, nachunga mopohna khat nahung pe ahi chu. Mopohna khat nahung pe chu ipi ham tile, hiche kikoi ho jouse hi, amoh seh a free a design, khovel design mei mei a kikoi ahipoi ti chu. Sukah na design, sukah isah phat le design kikoi mei mei tabang a hona. Design kikoi mei mei ahipoi ti chu. Hung kikoi pa a kona hi thil najildoh ding, namudoh ding khat um a hung kikoi ahipouve ti chu. Thil khat muna ding, thil khat jilna ding. Lai kona thil khat najil ding, chai kona thil khat najil ding, tai najil son be, najil son be thil ding a thil achom chom hung kikoi ahi e ti chu Pathen. Hiche jeh a chu Arab pa in ipi hung sei ham tile Rabbeinu Bachai in, thil thum, lampi thum a hi mihem in mopohna pa, hiche mopohna pa chu kimu thei ahi e ti chu. Thil hung kikoi chunga thil hung kikoi pa hi na. Number 1 a mihem lhuh hina dol a, mihem lhuh mangcha ivet ahile, ipi jeh a thil jat jat hi um ngai ham ti pa hi, mihem lhuh mun hi a mu thei. Number 2 a, Torah Shebichtav, Torah a kijih, akijih pa a mu thei ahi e ti chu. Number 3 a, Torah Shebe'al Peh, na, a mu thei ahi e ti chu. Ahile tun Torah umlou in mihem in alhuh bou mangcha ding hen lang. Alhuh bou mangcha ding hen lang. Hitale, Pathen. Alhuh bou mangcha hen, alhuh bou mangcha a Pathen. Pathen a abeh theina ding lampi um ding hitale. Ipi tia manchah ding ham tia ahile iti chinte ti chu. Mihem in ijoi sei bang uva chu gancha toh mihem akikhehna vele ti chu. Vehen lang hile, gancha sanga mihem, mihem kiti kihat mo jo chu. Pumpi kibuk pi le kijou lou, kijou tep lou ti chu. Mihem kihat lou jo chu, gancha ho sang a. Chung sung a chu gancha ho in sangkhol ngai lou, tokang ngai lou, na. Neh le chah sum a kachoh ngai lou chu mo a chu. A free tabang in chu, neh le chah chu. Mo a gahol thu ding mei mei bou hi a. Imacha ngai lou, abei a bai lang. Ahile mihem pa chu, Kohelet a kisei mihem kiti chu gancha toh akikhetna ba, imacha dang aumpoi ti chu. Aphatchomna dang aumpoi. Kohelet na lou na kiseina chu. Jingkah phat le, taona isim jiu khu la. En motor, pite. Toh, hete, mihem kiti chu gancha toh akikhetna, avalchomna imacha ga aumpoi ti chu. Avalchomna chu ipi ham tile alhuh bou ahi chu, alhuh bou. Alhuh a thil hethem theina, thil mu them theina, thil gel them theina, thil gel thuh theina. Hiche ho hi bou, hiche bou hi akikhetna ahi e chu mihem gancha toh. Mihem kiti. Achu, Eof a hung kisei, ipi hung kisei ham tia ahile, Eof in, Pathen koma taona mana, leiset gancha ho sanga, chihna a neihil them joh u tina. Chungleng vacha sanga, chungleng vacha sanga, chihna neipe jo uve ti chu. Leiset a gancha ho toh hung kitekahna chu ipi jeh a hung kitekah te leiset gancha ho chu thil gamu sao lou chu. Gamu sao lou, ahile chun leiset gancha ho sanga ching jo thei chun, vacha chu leiset a ho sanga chu ching jo ngai u chu. Hijeh chun amahon thil tampi lim tam amu thei u chu. Thupao lah mei mei bou chu. Kan sei pai thupao lah ana. Mi khat in themkhat thil amu thei pa chu, pa chu kisai lou. Chunga kona thil hin ve thei pa, ahop lim tah ve thei pa. Hichan khop a chu mihem akoi e ti chu Pathen in. Hiche pa chu mangcha a, hiche akikhetna pa bou chu, lhuh aneina pa thil agel tah, lenpi tah amu theina, lenpi tah agel theina, gel sao theina, gel thuh theina, lhuh anei pa, hiche bou a chu mihem toh gancha kikhe ahi e ti chu. Hiche bou a chu gancha le mihem kikhe ahin, hiche pa chu mangcha a, thil kisem ho chunga hi lhuh aseng thei ati chu mihem in. Tekahna a, gari a khu, gari khat hung kisemna dinga khu, mi ijat, lhuh ijat in tha aseng ngai dem. Ti ho khu nakhol thei chu nangin. Tekahna, hiche chu khat in lang. Gari kisemna dinga khu, mi ijat in lhuh aseng ngai dem. Paper bu khat hung kisemna dinga hi phat ijat lut am, lhuh ijat lut am, ti ho chan a example sei sei thei chu. Chu ho jouse mihem in akhol thei ahi e ti chu, hung kipatna, ajung ajai a na akhol thei ahi e ti chu. Hichea chu ajung ajai a hi kikhol thei kiti hi, mihem kiti hi, hiche bou hi ahi e mihem gancha sanga aphatchomna ti chu. Hiche pa hi naman them ahi ahile, hiche pa chu naman thei laise a chu gancha sanga chu nang chu achunga chungnung hi hi ding. Chungnung hi hi ding dingin. Ahinla, asei nom chu ipi ham tile thil namu jouse hi lunggel napeh ngai tina chu. Thil khat namoh tai, namoh vet vet ding hilou, thil hi na, thil hi moh vet vet jing ding hilou. Ivet jouse, imu jouse hi lunggel peh ngai ahi e tina chu. Asei nom chu. Thil jouse chunga lunggel peh ding. Themkhat beh, minute khat beh, ema second khat beh, lunggel peh teitei ding. Hiche jal a chu, chu nabol dungjuia bou chu gancha toh nakikhehna um pan ding ahi e ti chu. Nabol lou ahile, gancha toh nakikhehna umlou bou hilou a, gancha sanga huise jo nahi e ti chu. Gancha sanga huise jo, ati chu. Ipi jeh ham ati ahile, gancha a chu Isaiah a hoa kisei chu, bong in aneipa ahe in ati chu. Isaiah, bong in aneipa ahe in, sangan in an nehna kong ahe e ati chu. Hinla Israel in imacha hetapoi, Israel in. Imacha hepon, Pathen aseina. Israel in imacha hepon. Israel lo yada, ami lo itbonun, ipi jeh ham itile, lunggel, lungthim aseng pouve, lunggel agel pouve nahile, tijat a chun hoilai kona hung kipan hiuva, hoilai kona iti hung pot uva, ti ho ahetapouve Israel te. Ahinla, asei nom chu gasei tha kit leuhen Isaiah kisei, Isaiah bung 1, chang 3na a kisei. Bong in aneipa ahe in, Sa nga nin an nehna konga he e, ati chu. Hinla, mihem in, an Israel ten, asempa he tapon, asempa he ti ta kei lou, hoilai kipan ham he talou ti chu. Ipi jeh ham tia chu he talou ti chu, thil kiti hi agel talou ahi e ti chu, gel poimona, gel khohna thil jouse la ti la, thil jouse achamcham ba a la u, ti ta chu. Achamcham ba a la uva, ahi ding dan a agel gel phat uva chu thil lhuh sem ta mong mong lou hi jeh uva chu lhuh pa u chu akai mang cheh, akai mang cheh uva. Bong sanga jong hah ma jou, sanga jong nim khih jo tina chu. Ajeh chu bong in aneipa het chu. Sanga nin aneipa helou hijongle an nehna konga het chu. Ahivang mihem in chi khop jong chu het talou a chun bong le sanga chu nim jo, level nim jo ahi e tina chu. Gancha pha jou talou tina ahi chu. Hiche ho jouse ipi jeh a pha jou lou ham tile, alhuh amanchah ding banga amanchah talou jeh a chu, proverb a kisei tabang a chu, proverb in mihem le gancha kikhehna dang aumpoi, ati pa chu, alhuh pa bou kikheh ahin, hiche alhuh pa chu amanchah theilou laise a chu, thil gel thuh ding dan thil amu jouse, jouse, question asei ho jouse chu, question pa beh chu nei thei le. Ipi dinga Pathen in thil kamu thei dinga koi ham? Ipi dinga kamu teitei ngai ham? Tua thil suh pa, thil hung lhung pa, ipi dinga kei mu thei dinga Pathen in eikoipeh ham? Tekah na example a seimu lou, komu lou a gari accident hung um tabang, ipi dinga ken kamu khel khel ngai ham? Ana mu chet a chu, na. Ipi dinga kamu khel khel dinga thil hung lhung ham? Tua chu question adoh thei ahile, adoh thei ding a, apet pet a thudoh ding dan, athudoh ahi ding pa nadoh thei chet ahile chun mihem akikhel lam nachah thei. Hiche pa jeh a bou chu mihem le gancha akikhetna um ding ahin, abol thei lou ahile vang chu gancha sanga le gam nim a nim ding ahi. Hichu mihem lhuh bou a, tua pang lai lou. Mihem lhuh bou a thil mu ding dan na. Pathen in thil jouse akoina a lo, ti dia, ajeh. Ipi dinga akoi ham, ti chu thil khat jil toh thei ding. Khat le ni jil be ding, jil be ding, thil jil son son thei dinga chu thil jouse kikoi ahi ti pa chu. Amu theina dinga Pathen in lhuh apeh ahi e. Anina Torah Shebichtav, Torah, written Torah a kisei. Isaiah mama kisei, bung 30, 40, mem, 40, 26 na chu. Isaiah ipi asei ham ti ahile, hoilai kona chu, Torah a kona, asei nu chu, Torah a kona, hoilai a chu, thilsem ho chunga hi kavet a, Pathen chihna le boltheina kamu ding ham? Hoilai kijih ham? Na, lunggel a bou maithei chu la, mihem lunggel bou maithei chu la. Torah a kijih khalou maithei ti maithei chu. Tachu Rav pa hung podoh chu proof. Torah in jong, written Torah in jong akisei e chi, thil kisem ho jouse chunga hi thil najil doh ding. Apoimona pa chu, Torah in jong kijih e, hung ti chu. Isaiah a kijih chu ipi ham ti ahile, chunglang a ve dah uvin lang ve uvin ati chu. Koi sem ham chu ho hi ve uvin. Gel temun ati. Koi sem ham tua lai chunglang ga dah tou uvin lang, ga ve temun koi sem ahi dem? Chu question adong e Isaiah. Tia chun hichea kona mu thei chu. Torah a kona jong thil kiti hi amohseh a kikoi hilouvin thil lunggel theina dinga hung kikoi ahi e ti pa chu mu thei. Leng David in jong asei kit na chu, ipi asei kit ham ti ahile, Tehillim bung 8 chang 4 na chu. Chunglang kavet teng, ti chu, van thamjol kavet teng le, nakhut jung a nathilbolna kamu e, ti chu. Lha le nisa, lha le ahsi ho nakoi hi kamu in, nang khut a kona nasem ahi e, ti chu kamu thei e, ti chu. Tia Leng David in jong, hitabang a chu abol ahi e, tina chu thil jouse avet jeh a Pathen thilbol dan ho, thil umchan dan ho chu agel ji dan chu. Isaiah kisei kit chu ipi asei ham ti ahile, Kohelet a, ipi kisei ham ti ahile, Kohelet a chu, mithi in a kiche hi aphajoi ti chu. Le, ipi tai, anehkhom, hilou, golnop in sangin na. Golvah in a che sangin. Golvah in a che sangin mithi in a che phajoi ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, hiche chu mihem a dinga achaina nikho ahi ding jeh a chu ti chu. Agache ahile chun, mithi in a gache ahile chun, hiche mithi in a gache pa chun, alungthim a dah ahet thei chu. Teng tia hung ging thei na, mithi in a che le, chu amang hil kha ta jongle kei, ahing pei pei ding, ahing den den ding kahi poi ti pa chu. Kakisem phat, kakikhol thah angai e, kakigel thah angai e ti pa lunggel anei theina dinga chu, mithi in a gache ahile chun, tabang kigel thahna thei ding chu lunggel anei thei ding ahi e ti chu. Hinla, kipana in a che che kalse chu, lunggel pa chu peng thei lou ding, se che, se che thei ding ngai. Kisem phat nu ngai le chu mithi na kiche ngai ti chu. A chu proof tampi ahin pui na man. Chu chu Torah Bichtav ahi, written Torah. Ale, oral Torah a kona hoi amu thiam te le asei dan u chu Shabbat, Masechet Shabbat a kisei dan u chu koi tabang. Mihem in lha ho ve a, nisa ho ve a, tarik gong thei na. Chu chu ahi, lha man phat ahin ti. Tua lha thi phat, lha hoi phat, ya, isei te pa pi kisei ha, lha man, lha thi. Tuni la hin vang phat um ding, ti ho ve na. Lha ho nisa ho ve a, mi sei thei um chu, phut lam ve ho tabang a ho. Tabang a thil bol thei chun, ati chu, tabang a thil bol thei hi a, bol lou a chu, bol lou a chu, Isaiah kisei gaosap tabang kisei chu piam te le. Pathen khut thilsem pa mudoh lou a kisem ahi chu. Pathen thilsem pa mudoh lou a kisem a Pathen simmo ti dia. Pathen gift apeh pa, matana apeh pa chu ima lou a gel a kisem ahi pa chu. Hiche ho jouse chu, hiche ho jouse chu na gel thei ahile. Thil khat na mu pa chu na gel thei a, lunggel na pe thei ding ahile, hiche pa jal a chu namdang te in, Devarim a kisei na. Namdang te in, hiche mite chu aching tave, ati ti vai chu. Na chih nau chu ipi ham tile, tabang thil mu theina na nei pau chu, na chih nau hi e ti chu. Na nei thei lou uva le chun, namdang te sanga nem jo ding, gancha sanga nem jo ding, tina chu. Nem suh cheh, nem suh cheh. Level nem suh cheh cheh jing ahi e ti chu. Huti jeh a chu, hiche pa chu, imu, i jo a sei bang uva chu, mihem kiti hin, Torah umlou hile, Torah umlou hile, chihna hoina jil dem. Tia chu kigel phot ding de chu. Torah umlou hile, mihem in chihna hoi ajil ta dem. Na, hoilai ajil ta. Tile gancha ho a kona vet nei ngai ta chu, gancha ho a kona ajil ta chu mihem in. Tekah na, example hung pe uva, mengcha kona khu ipi jil doh thei um am, tia ahile, tzniut, jum, tia umchan ding a kijil doh chu, na pam pot jou phat le, na pam pot na chu, na sel ding, na khu ding, ti pa khu mengcha kona jil thei e ti chu. Discipline. Ha? Discipline. Discipline. Mengcha kona khu na. Mengcha khun, jun le e athah phat le akhu khum chu. Ale, mihem in Torah ho, Bible ho na kinei talou hen lang hile, e thah chai phat le, e chu sel ding ahi ti chu hilai kimu ding ta. Um talou chu. Torah a chu, mo a, khat a hung uva, petai, Bamidbar a hung uva chu, Midian an jot uva, an neo chu na le, hung pam pot uva, chi uva bou chu, an vui pan chu chu. Na thil thah chu na vui ding ta sei chu Torah a chu. Bible a chu na vui ding uva ta kisei chu. Chu vui ding pa chu, i pam pot pa chu Torah a um talou hen lang hile, mengcha kona jil mei ngai chu. Mengcha kona mu thei. Ale, thil dang a ipi jil lou thei um am tia ahile, jon thang hoi bol lou ding ti hoi a jil ding ta. Jon thang hoi bol lou ding ti hoi a jil ding am tia ahile, vapal, vakhu, chu a. Vakhu khu. Vapal le vakhu kibang. Kibang na. Vapal le vakhu khu kibang na. Chu amaho khun ji khat bou neo chu, dongma khat bou neo chu. Affair umlou chu amaho khun. Na, dongma kop, ji kop kihou umlou chu amaho khun. Vakhu khun, vapal khun. Amaho kona khu umchan, hiche jon thang hoi lang hi, amaho kona khu ijil diu ahi e. Ale, umchan khanchan, la hoi a jil diu ahile, acha ho a kona jil diu ahi. Acha ho a kona ho, umchan ding, khanchan ding dan hi. Ijil diu ahi, ipi sei nom nam tia ahile, acha khu ivet ahile, ipi bol am tia ahile, Gemara in asei dan a, acha khun, api khun, achal khun, anu khu, aluppi ding phat le, by force na luppi poi ti chu. Ajui lele a, ajup lele ji ti chu, ajup lele ji a, Aga sai khe. Aga sai lele na, ajup lele a, khat nu chu ahung lop phat le bou chun, aumpi ji e chu. Acha chun. By force a umpi thei, a umpi ji lou e. Chua kona khu umchan khanchan ding acha kona khu ijil diu e. Mi by force a kibol lou ding dan na. Mi kijol to ding dan, kilhep to ding dan, kilungset to ding dan ti chu acha kona jil diu ahi e ti chu. Abana, guchat lou hoi a jil diu ham, guchat. Guchat lou ding ti hoi a jil diu ham. Hoi a jil diu ham ti le. Guchat lou ding chu he jin nan ti le. Ipi tai. Ni mala ko. Simi. Simi a ko la jil diu ati chu guchat lou. Guchat lou di dan. Guchat lou di dan na. Simi a ko la jil diu ati chu. Ajeh chu simi khun ipi bol te le, bu ahin pu gamla tah a ahin pu chu, hung kijot ite ve tau ma ho. Hung kijot uvin tin, ale, hung kijot chu pa le khun khat pa khun abu akhisah ji ta chu. Akhisah ding in tin, akhisah lam ahet ji lou chu. Ni le thum apu kop jia khun, akhisah lam ahet ji lou. Chi chi ding, chi chi ding, aban le, ahin geldoh pat hung kile kit a hung kilah ji chu. Ahivanga chu anunga ana che ho chun, aloite ho chu che khom ho chu, changa che avah um lou chun amin, simi chu. Group a vah jiu chu mo hin, gang by gang a vah jiu chu. Ahivanga ache khompi ho khun, avet jiu vin ahile, che koiya ham ti ahet chet uva, akhoi ham akhoipi ji lou chu. Anei pan hung kilah tokah a chu, achu koipi ji lou chu. Akitah lam chu. Akitah, akitah chu. Ale khat pa, neh ding kamu ta hile, choi talou na. Ahung phei le, ahung phei le, amu chet, ale amu ai, amu vanga chu, che simi langa ahitai ti ahet nge nge chu, akhoi talou ding ti la chu. Akijat u nau, self respect pa chu. Hitia chu thil jouse hi jildoh ding um ahi e chu. Thil jouse jildoh thei ding tampi um na. Hichu eihon imu lou chu, ipi jeh a imu lou ham tile khovel hi boi val ta. Iboi val ta un, ajeh chu iboi val ta u kiu hilou in thil hi bailam val ta chu. Thil khat nahet nom ahile, lungthim kiseng talou calculator tulai khanga, calculator hitalou phone a calculate nabol ta chu, maths ho jong na. Ikhut ta, nidang a chu ikhut kiseng a, min pen toh pencil a ta ikhut hi a na. Tulai thil jouse bailam val ta in, khut kiseng mong mong talou chu. Sen mong mong talou jeh a chu thil jong hi ihetna pa jong hi, thil gel theina pa tha jong hi, lhasam cheh, lhasam cheh a. Imu dan pa jong hi bing cheh, bing cheh, neo cheh, scope neo deu deu chu, thil kimu lin lou. Tun, huti jeh a, mihem kiti hi, dati te hon, smartphone ho choi lou ding ati lou, ipi jeh ham tile mihem in smartphone ho ichoi phat le khun, aboina khu smartphone ivet pa khun mihem kiti hi lungsuh boina pe distraction ape chu. Nom val na, thil jouse namu thei ta, hoiya nagavang ngai chu, thil jouse namu thei ta chu, phone a chu thil bailam val ta, nop val ta ahi jeh a khu, hiche pa khun alhuh in angaina, angaichat jing ahitai ti chu. Angaichat jing hita in tua chu, na phone chu umlou hen lang hile, nalungthim joh chun ka phone hoi am tadem tia ahol le, le ding ahitai ti chu. Na phone joh chun nahung hol lou chu nang chu. Nang joh in na phone nahol a tia chun, nalungthim joh chun, na phone joh chun, eisuboi le tia nakouna, natep lou tabang ahitai ti chu. Chu nang le nang nakisuhboi boi, nakisuhboi boi jing jeh a chu, nalhuh pa chu neo cheh, neo cheh, neo cheh jing ahi. Huti jeh a chu, eiho, tua asim hon black and white achoi nau chu, ipi jeh ham tile mihem kiti hi, a simple lai sea hi, ahetnau jong hi, lhuh jong hi, a focus pau hi hoi chu. English a chu stimulation kiti tin na, ti chu thil alhem, stimulate kiti chu alhem tina chu. Lhem, atah tabang. Alhem mi mi ho hi, phone ho ivet jeh a hi thil jouse kimo tah san san chu. Dang le thil khat asim a hijongle, na thil mu dan pa chu jang lou chu, focus pa chu hoi lou. Chu chu hin tin, ahinla, nahung kikhih ning a simple tah a nahung um phat le khun, ahoina khu ipi ham tile, na boring ta chu. Mihem ahung boring ahile, abol masat pen chu ipi ham tile, lunggel gel chu, mihem in. Ahung boring kalse chu, imacha umlou ding, imacha akhoi kha ding ti, kihepoi phone ma umlou ding hile. Mihem in ipi abol dem tile, abol masat ding pen chu lung agel ding ahi ti chu. Lung agel ding ti chu, ana chesa agel ding ham, ahung lhung ding agel ding ham, tua ahung pa hi agel ding ham, khat sasa agel ding ahi chu. Tabang lunggel theina tha ahin nei pa chun ol ol a lunggel pa chu asuh pilhing cheh, pilhing cheh a. Hiche pa chu ahin manchah ahile, thil khovel a avet dan jouse hi, avet jouse chu lunggel chek, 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 chek tai asen thei ding ahitai. Hichu chu eiho topic toh kituh jeh a chu kahin sei thu ahin. Achu lunggel, mihem, eiho ikisuhboi val tah jeh uva chu, thil imu theilou dan pau isei thu ahin na. Hichu chu imu theina ding uva chu, eiho iti lampi pa chu isei kit u ahin. Achu lampi u chu ipi ham tile, simple thei, simple thei pen a um got dingin thil dang jong kisuhboi sah lou ding. Thil dang jong kisuhboi sah lou dingin. Phone ho bang. Ahithei le, black white choi cheh leu hen. Choi cheh leu hen chu. Hotel ikihou jong, Insunga jong nom ding ta chu, cha to, in family time um ta ding. Chapa toh apa kihouna phat um ding na. Anop ding dan chu, chu khovel pa chu um talou chu tua hi. Um talou chu, lunggel kisena ding um talou. Koima chang kihou thei talou, i kihou thei talou jeh a, maban le ipi nabol ding ham na kiseipeh thei talou chu. Na kiseipeh thei talou jeh a, maban le na kipalpal jing ding ta, kipalpal jing ding ta, koima chang advice nahung pe thei talou ding. Achu, eiho le eiho, i kisuboi, i kisugenthei u ahi, ti pa chu. Hiche pa ho jouse chu, i ngah theina ding uva chu, lunggel kipeh theina ding uva chu, ahi i bol thei pen chu simple tah a hin lut ding, ti pa chu na. I sei thei chan, chan chu hin tin. Pathen in ei vangboh hen lang, i sei doh jouse chu. Khat beh, lunggel khat beh nei, tua i sei pau, achaina dinga, ipi dinga Pathen in thil kiti hi i mu thei dinga akoi ham. Ka mu khel khel dinga ipi dinga thil hung um ham ti pa hi. I gel cheh thei ding Pathen in lhuh le tha eipe tau hen o.